Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi kalimatit tauhid wa karramna bil i'tiqadis sadid. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil wa'adil wa'id wa ala alihi wa sahbihi hum safwatul abid. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Segenap puji dan puja mari sama-sama geutanyoe perserahkan, persembahkan kepada Allah Azza wa Jalla, di mana oleh Allah sampoe 'et malam nyang berbahagia nyoe mantong neubri rahmat, nikmat, kesehatan kepada geutanyoe, sehingga oleh nyoe ban bandum nibak malam nyang mulia nyoe mantong sanggup ék tapeurayeuk hari kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripadanya, salat dan salam kita haturkan bersama kepada Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Ta'zim wa ikraman kepada Al-Mukarram yang mulia gurée geutanyoe bersama Abi. Laju keu meu'ah Abi, kamoe ka diwajib siat. Ta'zim wa ikraman kepada para alim ulama, gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe. Ta'zim wa ikraman kepada sahib balée nyang mulia nyoe beserta keluarga besarnya, di mana inisiatif daripada keluarga besar neupeudong saboh balée, di mana salah saboh cara dan jalan untuk keusah ibadah gampông tanyoe nyang mulia nyoe, deungon sabab na pengajian nyang neuasuh oleh gurée tanyoe tadi. Ta'zim wa ikraman kepada seluruh hadirin wal hadirat, kaum mak dan kaum ayah, khususnya nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe, nyang merupakan calon-calon daripada asoe syurga ban bandum. Sebelum tatamong dalam acara, maka alangkah baik jih tameuperkenalkan diri lé, jeuet na? Ta'aruf nyoe keu ureuëng nyoe. Tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah sayang, janganlah engkau khianati. Ya, tu. Meunyoe lôn cit ka sabe-sabe di sinoe. Bak keudè kupi, ha? Bi cit meunan untuk leubeh gét, kadang enteuk bak-bak lôn jak ka bocong dah. Ka tunggu turi, oh, tunggu beureusa. Nama ulôn Tuan Jufri, singkat padat jelas. Singkat hana lôn Jufri. Hana ikheun tadi. Tetap Jufri. Tapi na pernah lôn tanyong. Lôn tanyong bak mak watée nyan lôn ka glah 2 SMP. Mak, pakon mak boh nan lôn Jufri, lôn hawa boh nan beulagée marah sangét. Ha, Abdul Rauf, ya kan? Marah ngon galak. Geuseuôt lé mak, "Hai agam, meunyoe kuboh nan kah panyang-panyang, adak ié hana goe cit lé uroe jih. Ka eu apa keu ipat di Bireuen? M Yunus, ié apa nyoe?" Maka jih meunyoe kuboh nan kah singkat padat jelas, Jufri. Gampông Matang Sijuek Timu. Gampông Sijuek, ureuëng hana sijuek, alhamdulillah. Maka boh nyan lôn jak ngon Honda, alhamdulillah hana sijuek. Man gampông mantong sijuek, Matang Sijuek Timu. Kemudian, na pernah lôn peugah nasab ileumèe, tapi hana ileumèe. Karena nasab ileumèe penting. Na pernah lôn meuleumah, Teungku, meudua buleuen leubeh kureueng. Di dayah Teungku Saleh Panton Labu. Nyan keunan lôn meuleumah 2 buleuen tu. Na leubeh. Uji meunoe, Teungku, watèe geutanyong lé malaikat singoh, "Hai agam, na kacôm jaroe panton?" "Na, ya Allah." Ka jeuet. Hana malém. Jadi, nasab ileumèe nyan penting dan sangat-sangat penting. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, asoe syurga banmandum. Dua goe na lôn jak di gampông tanyoe nyoe. Pertama, ketika watèe kamoe mantong di dayah, Pak Khori sinoe nyang neumè lé Abi Wahid almarhum. Dan yang kedua, ketika baroesa musibah, yaitu keluarga tanyoe meninggai mak daripada Teungku Hang. Dan nyang keulhèe malam nyang mulia nyoe. Lôn kalon dan Teungku meutuah nyoe luar biasa. Nyoe bak lôn kalon wajah-wajah asoe syurga banmandum. Nyoe kon pujoe-pujoe, kon pendek gawatan pujan, golom geuhaba kon pujoe kamoe. Kon fakta, ya. Ikheun lé ureueng phôn ku kan. Mangat hati bak tapandang, walau pakaian cit sederhana, rupa nyang tari bak iseumbahyang, kon bak glowingan ngon efek kamera. Ya kan? Nyoe kon macam. Nyoe meunyoe kamera nyoe HP nyan luar biasa. Gleh putéh. Semenjak tikus dalam paya, anak meuruwa lari keu binis. Semenjak Android merajalela, mawa-mawa ka meuhi gadis. Nyoe kan? Nyoe. Nyan meunyoe bak HP ku kan? Taeu bak HP wajah ureueng hi Syahrini. Meurumpok bak jalan ka hi Bang Syahbubat. Pakon? Efek kamera. Na salah? Hana. Benda salah. Hana salah nyan. Cuma nibak malam nyang mulia nyoe, lôn yakin, hakul yakin, tanyoe di sinoe nyoe merupakan bekasan daripada ghurrah, bekasan daripada wudhu, itu merupakan salah sebuah cara tanda bahwa kita calon daripada asoe syurga banmandum. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Na saboh keujadian nyang lôn baca dalam salah saboh tafsir. Neukheun lé Syekh Baqiyuddin rahimahullahu taala, "Inna iblisa ranna arba'a rannah," kata beliau. Nyoe tapeugah keu Iblis lé. Tapeugah keu Iblis meunan nyoe. Sesungguhnya Iblis itu ranna, imo jiklik Teungku meutuah dalam sejarah Islam, na peuet boh bagoe, na peuet boh teumpat, na peuet boh peristiwa dalam sejarah Islam, Iblis imo cukup rayeuk that-that. Ata meunyoe ranna nyan dalam bahasa Arab, suara yang isuing. Suara nyan ranna neukheun lam bahasa Arab. Jadi, keujadian dalam dunia nyoe, mulai phon Allah peujeuet alam nyoe sampai hari kiamat, peuet boh peristiwa jiklik yang namanya Iblis laknatullah alaih. Yang pertama, ketika hina lu'ina. Yang pertama, Iblis meratap, Iblis menangis ketika Allah laknat itu manusia, itu Iblis. Geulaknat lé Allah Taala. Tanyoe ka tateupeue mandum. Ketika Allah laknat Iblis, ketika Allah jadikan yang namanya Adam, Allah perintahkan kepada Iblis, "Wahai Iblis, sujud di gata kepada Adam." Aba wastakbara, enggan Iblis, han tem sujud Iblis kepada nèk tanyoe Adam, bahkan istakbara, takabur, sombong itu Iblis. Seraya berkata kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, Adam neupeugöt ngon tanoh, lôn neupeugöt deungon apui, han pantas lôn nyang paling mulia untuk menyembah itu makhluk yang sangat hina, han pantas, ya Allah." Masya Allah. Teukeubur dua Iblis. Ketika Iblis han tem sujud, maka hinan keuh terlaknat engkau, wahai Iblis. Imo cukup rayeuk. Dalam tafsir neupeugah, Iblis pangkai tamong neuraka tok saboh desya. Saboh tok desya pangkai Iblis. Apa dosa Iblis? Dosa Iblis takabur. Saboh dosa dengan Allah takabur, tergelincir kepada akhirat dan singoh akan lhok sabe-sabe neraka abadan abadin. Saboh dosa, Teungku. Bayangkan geutanyoe nyang puluhan ratusan dosa. Dosa tunda sembahyang, dosa hana beuet, dosa hana göt deungon lingka, dosa deungon hana göt deungon syara, dosa, dosa, dosa. Bayangkan kita. Iblih meutuwah saboh dosa tamong dalam neraka Allah. Yang pertama, pajan Iblih nyang pertama, hina lu'ina. Ketika Iblih tersebut Allah laknat akan sebagai laknat. Adapun yang kedua, Iblih imo, Iblih jiklik adalah hina uhbita, ketika Allah usir daripada syurga. Ketika Allah usir daripada syurga, maka hinan Iblih imo cukup raya that-that. Atra, teumpat awai Iblih kan di syurga, ribuan tahun ibadah kepada Allah, hana pre-pre. Ribuan tahun, bahkan nan Iblih dalam neraka, dalam syurga, kon Iblih, kon syaitan, tapi Abu Jahal. Abu. Abu Jahal nyoe kon kala nan Abu kan? Na Abu binéh krueng, na Abu binéh laôt, na Abu binéh payah. Iblih kon nan awai, Abu cit. Abu Jahal. Bahkan gurée malaikat itulah Iblih. Karena takabur Iblih, merasa rayeuk droe. Lôn nyang paleng além, lôn nyang paleng hayeu, sehingga tergelincir dengan saboh nyan, sehingga dia keluar daripada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun nyang keulhée, ya, nyoe keulhée yaitu ketika hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Iblih iklik, ketika suboh uroe Senin lahé baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe sejarah huköm dua. Nyoe malam nyoe, singoh suboh uroe jih bak 12 Rabiul Awal tahun gajah, maka jipeusapat ubena pasukan Iblih suboh nyan ikheun lé Raja Iblih bak aneuk buah. Ho aneuk buah lôn, suboh nyoe lahé sidroe aneuk miet, huwa yufsidu amrana. Tugas aneuk miet nyan jipeurusak reuncana kita. Imeusumpah lé Iblih, "Huwa yufsidu amrana." Aneuk miet nyan nyang bernama Ahmad atau Muhammad telah dan akan merusak rencana kita untuk menggelincirkan umat Muhammad kepada neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. 12 hari Rabiul Awal, lahir janjongan neupandang donya. Nibak Aminah sinan lahiran, karunia Tuhan ceudah that rupa. Nabi Muhammad lahé bak 12 Rabiul Awal, suboh, sehingga kejadian nyang paleng mulia bak watée nyan mengguncang arasy Allah, mengguncang kursi Allah, mengguncang langit Allah, mengguncang alam Allah. "Laulaka ya Muhammad," kata Allah, "seandainya meunyoe hana gata, wahai Muhammad," kata Allah, "sungguh han lôn peujeuet arasy nyoe. Sungguh han lôn peujeuet alam nyoe. Sungguh han lôn peujeuet ubena malaikat han lôn peujeuet. Laulaka ya Muhammad, andai kata karena engkau, wahai Muhammad." Jadi, Teungku dua, meunyoe keu bicara keu dalil, dalil. Toh dalil peurayeuk uroe lahé Nabi hana payah panyang-panyang. Dalam kitab Jawoe neupeugah Tanbihul Ghafilin, kitab Sirah Nabawiyah neupeugah. Ketika suboh nyan, begitu lahé Nabi Muhammad, ha? Pluenglah Suwaibah bak rumoh Abu Lahab. Suwaibah plueng bak rumoh Abu Lahab ketika lahir Nabi Muhammad. Dan Teungku dan Mi meutuwah, bék tanggap tanyoe lahé Nabi Muhammad deungon farji. Neupeugah dalam kitab Nahyatuz Zain bahwa Rasul Nabi Muhammad itu bukan keluar daripada kemaluan. Pat cit Teungku meutuah? Rasul keluar, Rasul Allah peulahé lam donya nyoe, yaitu di bawah pusat, di ateueh farji inan bacut. Dan sibarang kasoe nyang menganggap bahwa Rasul keluar daripada farji, meunyoe pendapat Imam Malikiyah, kafé. Tanyoe dasar nyan. Maka bèk tanggap beda Rasul dengan manusia biasa. Itu Rasul manusia luar biasa, umatnya manusia biasa. Umat Rasul hana nyang maksum, Rasul terbebas daripada dosa, hana desya, maka neukheun dengan maksum. Ketika tuboh nyan lahé Rasulullah, neuplueng Suwaibah Islamiyah bak majikan geuh nyang bernama Abu Lahab. Karena rumoh Abu Lahab kon ureuëng Islam, kan hana assalamualaikum. Tok-tok pintoe Abu Lahab, "Eh, Abu Lahab, Abu Lahab." Geubeudôh lé Abu Lahab, beudôh, "Eh, putra Suwaibah." "Abu Lahab, aneuk keumuen droeneuh ka lahé, cukôp lagak hi, cukôp ganteng hi." Meunyoe meunan hai Suwaibah, uroe nyoe, tuboh nyoe gata lôn peumeurdeka. Pakon? Seunang that, geumbira that, sayang that keupada aneuk keumuen nyang notabene aneuk keumuen tersebut akan menghancurkan urusan daripada Abu Lahab tersebut. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kisah tapeugah. Ketika Abu Lahab ka meuninggai, ka maté, meunyoe basa geutanyoe, ata nyan Abu Lahab ka keuneuk tiket teuma neuraka. Ka maté Abu Lahab. Ketika maté Abu Lahab, kan neumeulumpoe lé keuluwarga. Neumeulumpoe lé keuluwarga. "Abu Lahab, kiban droeneuh lé maté?" "Hai keuluwarga lôn, lôn cukôp seungsara, lôn cukôp seudeh, lôn cukôp meudeurita, wahai keuluwarga lôn. Teutapi malam Senin ngon uroe Senin lôn pré azab kubu. Wa fi qaulin, bak saboh peundapat, lôn neuringankan azab kubur." Bayangkan, mi meutuwah, meukafé mantong nyang kana tiket tamong neuraka neupeuringan azab lé Allah Taala, apalagi kita yang umatnya beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka nyoe kheueh, meunyoe na ureuëng tanyong, toh dalil, yaitu Teungku peugét mulod? Toh dalil mi peugét mulod? Dalil yang paling akurat, dalil yang paling sahih, itulah kejadian Abu Lahab yang kana tiket tamong neuraka, tetap malam Senin, uroe Senin, Allah peupré azab kubu beliau itu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka meunyoe lagée tapeugét malam nyang mulia nyoe, nyoe seujalan deungon peue nyang meutuléh dalam kitab Jannah lhée dua. Sahib po kitab Jannah neunukil saboh maqalah, saboh perkataan daripada Imam Syafi'i Al-Yamani rahimallahu taala. Apa kata beliau? "Man jami'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Sibarang kasoe nyang peusapat manusia untuk peugét maulid Nabi, kheun beliau. "Wa hayya'a ta'aman," neuseudia makanan. Geutanyoe malam nyoe neuseudia khauri, neuseudia kueh bagi ureuëng nyang na kueh, neuseudia makanan, neuseudia ié, macam-macam neuseudia. "Wa akhla makanan," dan neupeugét teumpat. Ata meusurah tanyoe peugét rata, leueng liga, leueng tenda. "Wa amila ihsanan," dan ketika ka meusapat mandum syara saudara ban bandum, mereka mengerjakan amal-amal yang soleh. Na eunteuk nyang baca barjanji, na eunteuk nyang baca selawat, na eunteuk nyang baca manaqib baginda Rasul, bahkan nibak malam nyoe na nyang deungoe eunteuk berbagai macam kehidupan sirah daripada Rasulullah. Nyan putra ureuëng lagée ban bandum, "Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin." Orang tersebut besok di akhirat akan Allah bangkitkan bersama orang-orang siddiqin, wasyuhada'i wassalihin, dan Allah bangkitkan orang tersebut itu beserta para syahid-syahid, wassalihin, ureuëng-ureuëng saleh, wali Allah. "Wa yakunu fi jannatin na'im," dan orang tersebut akan ditempatkan dalam surganya Allah, surga Jannatun Na'im. Jadi kebetulan juga tanyoe sinoe bandum.